Yang ke-17 ya. Ya. Masaluhum, masaluhum, naiya akkalarapangenna mananro. Fasaluhum, naiya akkalarapangenna mananro. Kamasalil ladzi istauqada nara. Padai laona tau mappadduddu'e api. Ya. Padai laona tau mappadduddu'e, mappatuo api. Ya, mappatuo api. Kemudian, falamma adha'at ma haulahu, ya. Naiya ri wettu natappana nagolilinna, naiya ri wettu natappana nagolilinna, zahaballahu binurihim, nalaimani Puang Allah Ta'ala tajanna. Nalaimani Puang Allah Ta'ala tajanna mananro. Wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun. Nanatettangngi mananro ri pettang kape'e. Nanatettanni ri pettang kape'e, narigo engkana de nakkita. Narigo engkana la yubsirun, de nakkita. Summun, mataroni. Bukmun, bebe'ni. Ya. Mataroni, bebe'ni. Umyun, butani. Fahum la yubsirun, na dena mennanro naulle lisue. Dena naulle mennanro lisue. Jamaah yang dimuliakan Allah, jadi ini adalah sambungan dari keadaannya yaseng tau munafik. Ya, inilah yang saya sampaikan beberapa pertemuan ini bahwa 13 ayat narampe Puang Allah Ta'ala koe ini menceritakan keadaan tentang orang-orang munafik. Yaseng itu munafik, ya, timunna selleng, atinna kapere. Ya, jadi yaseng itu munafik, timunna selleng, atinna kapere. Dan inilah yang sangat berbahaya. Ya. Napudangi Puang Allah Ta'ala koe, makkeda sitongeng-tongenna ero tauwero, ya, pada akkalarapangenna iyaro tau engkaero iwereng tajang, ya, ipadduddurengngi api, nekia, ya, ipaddewi ro tajanna ro. Ya, wettunna ipaddewi tajanna, ipaddewi ro apinna ro, maka, ya, mapettani. Aga bettuanna ye? Iyaro yasengnge teppe tajang. Ya, iyaro yasengnge teppe tajang. Iyaro yasengnge teppe nasari Puang Allah Ta'ala okko atitta. Nasari Puang Allah Ta'ala okko atitta. Makanya narekko narengngi teppe Puang Allah Ta'ala, itu adalah hal yang luar biasa, pammase battua nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Ya, pammase battua nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Iyanaro nalorengngi parakai teppe'ta, pakanjaki teppe'ta. Bagaimana caranya memperbarui iman? Engka siddi sahabat makkutana, "Kaifa jaddidu?" Pekko carani pakkabaru teppe'e? Maka Nabitta, "Aktsiru," pamegai baca la ilaha illallah. De pajana simata mubaca la ilaha illallah, de gaga parisompa saliwenna Puang Allah Ta'ala. Selalu kita perbaharui. Makanya narekko to pura massempajang, pura bersalam, "Assalamualaikum," pura bersalam, "Assalamualaikum." Agi baca, "Astagfirullah," kemudian, "La ilaha illallah, wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu, wa huwa ala kulli syai'in qadir." Luar biasa baca-baca ya. Ya, engka tu narampe Nabitta. Maka nigi-nigi tau baca, narekko pura massempajang, pura massempajang mangribi nabaca, pura massempajang isya nabaca, pura massempajang lima wettu sibatanna baca, narekko pura subuh nabaca wekka 10, pura massempajang mangribi nabaca wekka 10, magi ro baca-baca ro. Narekko ibaca ro, bennengngi engka tau pada busana tasie, egana dosana, naddampengi Puang Allah Ta'ala. Ya. Onro kanja'na ro baca-baca, makanya narekko to massikkir, bahasa tadi, alhamdulillah, kita ikut zikir. Zikir bersama ini luar biasa ini. Mega na masiji makkekkewe, de'na gaga zikir bersama. Ya, biasa kita narekko to jokka-jokka saliweng kampong, to pa masijina tauwe. Purana je mabbere selleng. Luppe. Ya. Yero manna ro mappimping sempajang, purana sempajang mabbere selleng, mammenye'na. Biasa kira untuk makkoni. Pura massempajang mammenye'ni. De'na kedo-kedo, de'na kedo-kedo timunna mammenye'ni, siammenyekeng. Siammenyekeng tauwe. Ya, engka mega masiji makkoro. Narekko pura mabbere selleng siammenyekeng tauwe. De'sa makkeda agi pigau. Ya. Siammenyekenni tauwe, de'na gaga baca-baca, de'na gaga. Ya, de' lo doang aga. Ya. Alhamdulillah kita ini, kita tradisikan ini, magi luar biasa. Ya, yang seperti ini. Masumange to tu narekko massama-samangi mabbaca. Ya, masumange narekko massama-samangi mabbaca. Itu narekko aga-aga massama-samangi, makanja maneng. Massama-samangi mabbaca, massama-samangi manre, massama-sama, makanja maneng. Termasuk zikir bersama ini. Kita pertahankan ini, magi nasaba mega na masiji tidak seperti itu. Ya. Na pura je mabbere selleng luppakenni. Ya. Yang menjadi masalah adalah ini masalah ya. Ini sudah ditegur juga di waktu natumopo gurutta Pak Mamade. Iyaro monrinna imangnge, asal purai mabbere selleng luppani. Iyaro monrinna imangnge nasaba tania pakai tugas sara. Jadi luppa maneng, jadi lomba okoro monrinna imangnge ro. Wettunna gurutta ro makkeda, "Wa, iyaro luppa monrinna imangnge, sala-salako. Aja nakoro monrinna imangnge monro. Magi nasaba meloki majjama tu de'na gaga tau." Gilingngi melo majjamai. De'na gaga tau. Ya, makalain langsung sedding narekko to melo majjama, na de' gaga tau. Magi luppa manenni. Ya, jaji ero melo monri naseng. Monrinni imangnge melo luppa, asala-salaki koro saliweng ro, koro banre kana ke banre kiri ga. Aja ko monrinni imangnge monro. Magi nasaba meloki majjama de' gaga tau. Ya, adanna gurutta wettunna tuo. Ya. Artinya adalah maga manaha. Nampa ladde mi ero. Ya, de' naga menni to massikkiri. Ya, maga mana. Makanya saya pribadi, narekko biasa ka mita tau, purana mabbere selleng luppena de' to gaga najama. Massuku saliweng de' to gaga najama. Tuda-tuda bawang mi. Biasa ka makkeda, "We, rugi pa tau iye." Magi narogi? De' nassikkiri, de' nello doang. Bettuan engka kesempatan iya narekko pura massempajang, to massikkiri, to mello doang. Nah, itu narekko pura massempajang, mattajengngi Puang Allah Ta'ala. Kenapa natajeng Puang Allah Ta'ala? Natajengki mello doang. Natajekki mello doang narekko to pura massempajang. Ya, natajekki mello doang. Aga melo-melo? Magi pura musompa, melo na malekko. Ya, purani maga pegau kewajibanmu. Sekarang ini, iya tosi melo malekko. Ya, melo nalengi Puang Allah Ta'ala narekko to pura massempajang. Makanya ada doa setelah kita salat. Jamaah dimuliakan Allah, kemudian natutu Puang Allah Ta'ala nae, makkeda iyaro narekko nalleggani Puang Allah Ta'ala tajanna tau, nalleggani ro, magai summu, mancajini tauwe, ya, mancajini tauwe mataru. Mataru-taru ni, de'na melo mengkalinga ada. Magani, bebe ni, de'na gani seppau, ya si, buta ni. Ya, de' nissengi kada, de'na nissengi pasilengengi jae sibawa makanjae. Fahum la yarji'un. Ya, naro. Ya, narekko engkana, iyaro makkue-kuero, ya, de'na nulle lisu. Biasa nala baca-baca tauwe. Ya, biasa nala baca-baca tauwe, narekko de'na melo itamai panga bola tauwe. Ya. Narekko de'na melo itamai panga, narekko natutu'ni pintunna bolana, natutu'ni pintunna bolana, natahani napasana. Summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Bettuanna narekko engka tau tama ko bolae anu masala-sala niat, bettuanna tamu tak diundang, ya de' nakkita. De' nakkita, de' to nulle mette'e, ya, de' to nulle mage senna, ya, mataru to de' naringkalinga, la yarji'un. Ya, la yarji'un. Biasa narekko engka tau napake ro baca-baca ero, narekko engka pangeng mana ganna tauwe monro kutu, nda sala-sala onrona. Ya lettu ele to nanessangi ro gagero. De nulle kedo-kedo e. Agi pura ikunci. Nah, enere baca-bacana e, biasa nala baca-baca tauwe. Narekko paddaro, de namelo yala gaganna, nabaca ro. Nasalipurni dare'na, nabacani, "Summun bukmun umyun, fahum la yarji'un." Ya, narekko pakkampi saping, ya, nasalipuriwi sapinna, nappa matinro. Narekko aga senna papparaka-paraka olokolo biasa makkaro. Supaya, ya, iyaro olokolo'na ro degaga, degaga. Ya, seperti itu biasa nala baca-baca tauwe. Jamaah dimuliakan Allah, mudah-mudahan apa yang disampaikan pada malam, pada subuh ini, apa barakka Puang Allah Ta'ala. Insya Allah kita akan sambung kembali ini pada yang akan datang. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.